Last one. Last one. Tatawa naman sila. Ayan, bibigyan na. Ilaw Bill. Tinitignan. Champion na. Okay, sakot naman sila. Tabla sila eh, tabla. So, tibay na itong dalawa na to. Ayan, upward, upward. Oo, abot ba dito tira ko? Sapatos na sana yun, maliw, sayang. Oh, una na, OT una. tayo, OT ha, OT. Be, ayusin mo naman, Be. Kaya yung sapatos, Be. Be, doon ako Ayan ha. na. Oh, paunahan sila maka 10 shoot ha. Half court na yun, half court. Paunahan mga 10. Okay, game. Sa Pumasok. 1-0 pa rin, 1-0. Layo. Malayo na kasi to, guys. Di abot tira ko. All one. Pag tumama ng board, sablay. Uwan. Sa pool na naman yung taga-pulot. O lagi na pupuruan yun ah. Diba? Lagi na pupuruan yun. 4-1. 4-1, 4-1. 4-2. 4-3. 4-3. 5-3. 6-3. Ginagawa niya sintruhan yung naka-violet sa ilalim eh. Ano yung score? Ano yung score? Scar. 6-3. 6-4. Wala! Sablay. Pagag. Be, tatlo na lang, be. Kung sa akin, baka matras ka pa niya mamaya, ha? Wala nang iatras eh. Mama? Oh, hindi daw. Kampi ko yan, be. 7-6. Hindi ko mo lang pinakisamahan, no? Sabi, tumama, no? Wala na. All 7. Seven sa akin, hindi na sana siya natira. Sinabi niya tumama. Wala yun, be. Yan yung sabi, oh. Last one. Last one na. Last one na. Uy, nalayo. Yabot. Malayo eh. Sige, bigyan natin. Wala! Sablay, be. Abuli mo, be. Uli ka, be. Uli ka, uli. Hindi rin papatalo, no? Ayun na. Ilan na? 7? Walo, walo. 8. Wala na ako, walo, walo. Last two, last one. Oh, parehas last ha, parehas last na naman, parehas last. Tatawa naman sila. Ayan, bibigyan na. Sapatos! Ilaw, Bill. Tinitignan na. Champion na! Wow! Sapatos! And so, nice game sa'yo, Idol. Ano mensahe mo sa mga sumusuporto sa'yo sa Danyak? Salamat sa mga tumusuporta. No, manis. Pinaganda lang ni Idol Lawan. So, Okay, yan, pinaganda lang congrats niya. kay Idol sa kanya. Be.